лӗпӗш евӗр. Ӑна мӗн чухлӗ ытларах тытасшӑн, вӑл ҫавӑн чухлӗ ытларах тарать. Урӑххи ҫинчен шухӑшласан ҫакскер сирӗн хулпуҫҫи ҫине хӑех пырса ларӗ. Ытам тулли телей сунса ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне илсе ҫитернӗ ҫырусем патне куҫатпӑр. Чунри ӑшӑлӑха шеллемесӗр Елчӗк тӑрӑхне, Патреккел ялне васкатпӑр. Ҫак кунсенче пирӗн юратнӑ та хаклӑ аннемӗр, асанне, кукамай, тӑванӑмӑр, тӑхлач Елена Николаевна Дмитриева 65 ҫулхи юбилей кунне паллӑ турӗ. Ҫак телейлӗ уявпа хисеп туса ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫуркуннехи пек ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, анлӑ Атӑл шывӗ пек иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул, ытам тулли савӑнӑҫ сунатпӑр. Ирсерен таса та ӑшӑ хӗвеле кӗтсе илме, шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юххине итлеме, янкӑр тӳпепе киленме, нумай-нумай ҫул пурӑнма вӑй-халу ҫӑлкуҫ пек тапса тӑтӑр. Пирӗн анне Елена Николаевна Дмитриева ҫав тери хастар, вашават та ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Кирек епле ӗҫе те ӑста пурнӑҫлать, пуринпе те кӑмӑллӑн калаҫать. Канаш районӗнчи Имель ялӗнчи ҫут тӗнчене килнӗскер мӗн ачаран ӗҫ ҫине туртӑннӑ. Вӑл Чӑваш Республикин ял хуҫалӑхӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫнӗ. Нумай ҫул Елчӗк районӗнчи Прогресс хуҫалӑхра сысна фермин заведующи пулса тӑрӑшнӑ. Ӗҫе тӗплӗ те яваплӑха туйса пурнӑҫланипе, пуҫланӑ ӗҫе яланах вӗҫне ҫитернипе уйрӑлса тӑнӑ. 2008-мӗш ҫултанпа тивӗҫлӗ канура пулсан та паян та пӗр самант та пушӑ лармасть. Аттепе анне Елена Николаевнӑпа Александр Анатольевич мӑшӑрланса ҫирӗп ҫемье чӑмӑртаса пӗр ывӑлпа икӗ хӗр ӳстерме вӑй-хал ҫитернӗ. Шел те, атте паянхи кунччен пурӑнса ҫитереймерӗ. 1995 ҫулта пиртен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Ҫапах та унӑн ҫутӑ сӑнарӗ яланах пирӗн асра. Ҫулсем иртрӗҫ. Эпир, ачисем, ҫитӗнсе килрен кайӑксем пек тӗрлӗ ҫӗре салантӑмӑр. Пурте ҫемье ҫавӑртӑмӑр. Пире анне пӗле ҫухрӑмсем уйӑрсан та, нумай вӑхӑт пӗр-пӗрне курмасан та пӗлсем юратнӑ ҫыннӑм, эсӗ яланах пирӗн чӗрере пурӑнатӑн. Хаклӑ аннеҫӗм, 65 ҫула ҫитнӗ ятпа чунтан саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, нихӑҫан иксӗлми телей, юмахри пек илемлӗ юрату, пур ҫӗрте те ӑнӑҫу сунатпӑр. Чӗререн юратса ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗсемпе кӗрешӗсем, пилӗк мӑнукӗ, пур тӑванӗсем, хӑти тӑхлачӗсем. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе лар куҫ умне, ҫунтаратан эс ман чӗрине. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, панӑ ӑсна мана хӑвӑнне. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, панӑ ӑсна мана хӑвӑнне. Ҫуллахи кунсенче, хӗллехи каҫсенче ҫывӑрмаса тӑрашнӑ манша. Тайма пуҫам сана, каҫарсам эс мана, чуна пама хатӗр эп сана. Халь вара сире итлетпӗр. Чуна пама хатӗр эп сана, эп сана. Тӑват ача ҫуратса, ӳстерсе вӗрентсе, тӑрса юлтар килте атипе. Эс ялан тунсӑхлан, шавпӑхан кантӑкран, ачасем килмеҫҫӗ ши тесе. Эс ялан тунсӑхлан, шавпӑхан кантӑкран, ачасем килмеҫҫӗ ши тесе, тесе. Ах, анне. Аннеҫӗ манне, килсе тӑр куҫ умне, юрататӑп сана, санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне, санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне, санӑнне. Уяв ячӗпе! Ҫак юрра юрласа сирӗн кӑмӑлӑра тупас терӗм, хисеплӗ хӗрсем, хӗрарӑмсем. Тепӗр ҫӗн уяв ячӗпе ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул. Тавтапуҫ эсир пурришӗн ҫак ҫут тӗнчере. Юратнӑ мӑшӑра, аттене, кукаҫине, хаклӑ тӑвана Ҫӗмӗрле районӗнчи Эскетен ялӗнче тӗпленсе пурӑнакан Николай Антонович Улисова утмӑлти ҫавра ҫулӗпе чунӗ-чӗререн саламлатпӑр. Николай Антонович нумай ҫул Ҫӗмӗрле районӗнчи Ҫӗнӗ пурнӑҫ хуҫалӑхра Механизаторта вӑй хунӑ, ӗҫре тарават та хастар, тӑрӑшуллӑ пулнӑран Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ механизаторӗ ята илнӗ. Халӗ вара юбилярӑмӑр мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен ҫурт-йӗр хӑпартас ӗҫре тимлесе крановщикра ӗҫлет. Лидия Геннадьевна мӑшӑрӗпе ҫемье ҫавӑрса икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫитӗнтернӗ. Сашӑпа Антон ывӑлӗсене Светлана хӗрне пӗлӳ илсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Саша ывӑлӗпе Света хӗрӗ халӗ хӑйсем те ҫемьеллӗ. Николай Антоновичпа Лидия Геннадьевнӑна Машӑпа Паша юратнӑ мӑнукӗсем йӑпатса пурӑнма май параҫҫӗ. Мӑшӑр пӗр-пӗрне хисеплесе пурӑнать. Ҫак туйӑм вӗсене пысӑк хуҫалӑх тытса пыма, нумай выльӑх-чӗрлӗх усрама вӑй-хӑват парса тӑрать. Пысӑк та хӑтлӑ кил-ҫурт ҫавӑрма пултарнӑ Улисовсем. Ҫак ҫурта йышлӑ тӑванӗсем килсе ҫӳреме кӑмӑллаҫҫӗ. Николай Антонович ӑста купӑсҫӑ. Кашни уяврах унӑн килӗнче тӑванӗсем купӑс сассипе киленеҫҫӗ. Савӑк юрӑ-кӗвӗ шӑрантарса чунне пусараҫҫӗ. Тӑрӑшуллӑ, кӑмӑллӑ, ҫивӗч, пуринпе те пӗр чӗлхе тупма пултаракан ҫыннӑмӑра мӑшӑрӗпе Лидия Геннадьевнӑпа нумай-нумай ҫул килӗштерсе пурӑнма сунатпӑр. Саша ывӑлӗпе Настя кинӗ, Света хӗрӗ, Дима кӗрӳшӗ, Антон ывӑлӗ, Машӑпа Паша мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем утмӑлти ҫавра ҫулӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Юман пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, ҫирӗп вӑй-хӑват, иксӗлми телей, такӑр пурнӑҫ ҫулӗ пултӑр санӑн. Ырӑ сунса салам яракансем Лидия Геннадьевна мӑшӑрӗ, Саша ывӑлӗпе Настя кинӗ, Света хӗрӗпе Дима кӗрӳшӗ, Антон ывӑлӗ, Машӑпа Паша мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юрӑ пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Куп купӑсне калӑр-ха, янраттарса савӑнса. Ут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Мӗне лекрен купӑспа кӗтсе илнӗ уява. Кӗрекере юрапа саламланӑ тӑвана. Тус-тӑвана пуҫтарса туй пуҫланӑ ял-йышпа. Ҫамрӑксене пил парса ташша тухнӑ купӑспа. Алла купӑс парса ҫӗнӗ юрӑ пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Хут купӑсне калӑр-ха, янраттарса савӑнса. Хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Салтакне те ыр сунса ӑсатнӑ хут купӑспа. Унӑн ҫепӗҫ кӗввипе сывпуллашнӑ савнипе. Черетлӗ салама Вӑрнар районӗнчи Чӑрӑш Ишек ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Элӗк районӗнчи Атмалкасси ялӗнче пурӑнакан Валентина Ивановна Пузырникова патне вӗҫтересшӗн. Вӑл нумаях пулмасть хӑйӗн 50 ҫулхи сумлӑ юбилейне паллӑ турӗ. Пирӗн хаклӑ тӑванӑмӑр Валентина Ивановна ӑшпиллӗ, пуян чун-чӗреллӗ, ӗҫчен, тӑванлӑха хаклакан, ыттисен нушине ӑнланма пӗлекен ҫын. Ахальтен пурнӑҫне медицинӑпа ҫыхӑнтарман ӗнтӗ. 30 ҫула яхӑн Валентина Ивановна ҫынсене сыватас, пулӑшас ӗҫре тӑрӑшать. Кулленех ир-ирех Ураскилтри участок больницине пӗтӗмӗшле тухтӑр офисне васкать. Пурне те ыр кӑмӑлпа кӗтсе илет, кирлӗ пулӑшу пама, ӑш сӑмахпа йӑпатма тӑрӑшать. Валентина Ивановна ҫут ҫанталӑк аҫу-аннӳ сана йӑлтах панӑ. Ӑшпиллӗ кӑмӑл, иксӗлми ӗҫченлӗх, чӗкеҫ чӗлхи, илемлӗх, сӑпайлӑхпа тӗреклӗх чунунта, ачаш йӑл-кулӑ сӑнунта. Ҫак ҫутӑ уяв юбилей ӗҫӗпе ыр сунса саламлатпӑр сана пуҫ тайса. Вӑрӑм ӗмӗр сукмакӗпе хальхи пекех хастаррӑн утма ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хӑват, иксӗлми ҫирӗп сывлӑх, ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Ҫитес кунсемпе ҫулсем савӑнӑҫпа телей кӑна кӳччӗр. Виҫӗ ывӑлупа мӑнукусен, ҫывӑх ҫынсен ӑшшине, пулӑшӑвне туйса, кашни кунпа савӑнса, ыр курса кӑна пурӑнмалла пултӑр. Кӑмӑлтан телей вӑрӑм кун-ҫул сунса саламлаканӗсем Александр, Денис, Иван ывӑлӗсемпе кинӗсем, тӑватӑ мӑнукӗ, амӑшӗ Ольга Кирилловна, йӑмӑкӗсем Светӑпа Тамара, Олег, Витя шӑлӗсем, хӑти тӑхлачӗсем, ытти тӑванӗсем. Ҫӗр ӗмӗрне киличченех йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене анать пирӗшти вӗҫсе. Унта-кунта ҫак самантра шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран. Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар. Ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Ыр сӑмахсенчен кӗпе ҫыхса парнелетӗп васкаса. Эп инҫе ҫула тухсан ыталатӑр сив каҫра. Ҫепӗҫ сӑмахсем тупса чӗрӳ патне сукма хывса пӗлесчӗ санӑн кӑмӑлна, йӑпатаясчӗ сан чунна. Ырӑ туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланишӗн пахи ним те ҫук. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине ҫитме васкар. Эпир Шупашкар хулинче, Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫуртра Чӑваш Ен наци вулавӗшӗн хушма ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр. Чипер пурӑнӑр!